Tabe, biasa kimita angka lukisan gambara o kubolana nini tariolo. Angka to kuropoto makunrai uluna nyarang otak kalena. Agura maraja makada pene marape ke kupungalla tala pene maraja te pacovata. Jadi itu kanja na rekoto mata pa layoji pene maraja te pak dongenna makura darekena. Banyak berdoa makura dareke. Ya to si kapere itu mega dareke makura pak dongan. Nah, situngan na ye kanja na di makun raye komunro ki bolata lawi makalawang ambuanata ye weta baca he. Katu sikirin Pak Guruan ki Nabi Ibrahim maka da atana ki ko suruga na sabatanana suruga subur. Agai baca supaya ang tanat-tanata namupe ko kanjana tabe mega pasakata pasirakata makuli-kuli mendeta na Makkah ko masali sampajatta masalaman ng ibadah. Betul? Betul? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan yang kebari besar laku insyaallah tamamana suruga. Ya Rob ke cicilan mudah-mudahan lunas manang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Ba'da a'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul aliyyul azim. Pertama-tama yang saya hormati dan kita muliakan alena tomalabita sahibul bait, pengurus Masjid Musalla Lamada, beserta seluruh pengurus ibu-ibu BKMT, wabil khusus Ketua Muslimat NU dan pengurus JSM Kabupaten Sididapang, dan hadir juga bersama kita rekan-rekan dari penyuluh agama Islam Kecamatan Pancarijang. Hadir di tengah saya juga istri saya tercinta. Ya. Minta tahu kasa di macarama pangke bose. Hadirin hadirat yang kami hormati, teman-teman yang hadir, ia ko ibicara italai amirajakan ang kedua. Ya najo tetangga matu pebene ku tetangga. Jamaah. Oh jamaah. Sebelum ki bicara amirajakan ge pada loni mai ne pasid di atita supaya irampe-rampe ale malabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa na ko masalah wa itawe pada dendre bukti sebelum acara dimulai didahului dengan salawat paja bosie na patanang ipung Allah taala alangnya na sabaangke JSM hadir. Alhamdulillah. Masyaallah. Kowitay luar na masigi penuh. Unregan na tahu. Ya, alhamdulillah. Ya. Mari kita bersama-sama mengirimkan salawat dan salam kepada Nabi kita pasti dia titah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada siang hari ini insyaallah bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salatullah salamullah ala taha rasulillah
Salatullah salamullah ala yasin tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bari ya Allah Allahumma ala sayyidina Muhammadin tibbil wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa Alhamdulillah, semoga yang hadir ini diberikan umur yang panjang, sehat walafiat. Semoga yang hadir di tempat ini yang punya masalah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit diangkat penyakitnya oleh Allah. Dan insya Allah segala urusan kita dimudahkan, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat kami hormati, lisuki paimang makada angka 2 iperingati di selengi tahu-tahu. Alhamdulillah, tahun ini kembali kita memperingati di Musalla Lamada ini peringatan Isra wal Mi'raj. Aga yero 2 pertama amaulukan, nomor 2 amirajakan. Na iro itala peringatan tidak terbatas waktunya. Upan na jaji. Na yewe ulangi sakbani. Na iro biasa na tahu isi. Sana paham makadadena wat diki mamiraja peringatan Isra Mi'raj na rekotane watuna. Masalah na iro itala amirajakan peringatan. Ingerang-ngerang makada Allah langan na Nabi talo mamiraja. Isra wa Mi'raj itu adalah peristiwa yang luar biasa. Makotoniro amaulukannya, namutannya watuna jajimato. Nah, aga melo cerita. Ya kumanuru yang regurut almarhum kadipa baja pare-pare. Maka dewi itu amaulukannya nari komelo cerita tentu aja jingan na nabita. Nah, yewe dua-dua aga-aga peringatan Maulid dan Isra Mi'raj ini mesti teriki. Magi na tari tawe puang ada na namoro siddi iko mamaulu itawe to tari marioki mario marannuki nasaba jajiwi rahmatan lil alamin tau ijaminge salama pamase malebang lori sini na alange. Jadi yero idi macun rolewi salompe na nabitta macun rolewi syariat na nabitta insyaallah ijamin mana ni salama. Jadi marioki nasaba jaji nabitta Puang Allah Ta'ala sendiri maka dari lalan akurangi. Qul bifadlillahi wa birahmati fabidzalika falyafrahu. Podangi Muhammad mendang umatmu. Maka dah yaitu aja jingamu tanya aja jingap biasa. Napa ki mamulu ya de potoma miraja. Pasi jamak ni. Namu dega ga soko si batallo. Pa eko wite ko mamulu tawe penuh masih. Na sebab burak emetoje na jincar. Iko mamiraja makura tau. Akhirnya matu melibasnya deh. Nah, maka dia pun Allah Ta'ala podangi umatmu Muhammad. Taro lalu menan rosi mata Mario. Nasabak aja jingamu. Karena ini nikmat terbesar. Lil alamin bagi seluruh alam. Tania untuk penduduk Makkah bawang. Tania untuk Bani Hashim bawang. Tidak. Semua alam harus bergembira atas kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi koma maulu tawe isuro kiteri Mario rannu nasabak jajiwi nabita pamase malabang lor sirin na alangi. Na yato sinare koma miraja ki ya he magi to terri ada peristiwa pasca Isra wal Mi'raj. Sebelum miraja nabita luar biasa ye.
dalam sejarah itu perjalanan hidup Nabi angkani aslina atau toganda Nabi takoro ya sengi italai Nabi sallallahu alaihi wasallam ipanya menyama kolino de narasakan mato Nabi italai perri temanre tematinro na uji mato kupung Allah Ta'ala. Jadi Nabi Muhammad itu tamotakin ke hadir lai uji mato apalagi idi umatna ya. Manassaro nabitta Habibullah sinin na pangka angka mana na punay nabitta. Tapi pong Allah Ta'ala na pitangnya maka danamo tau ripojiku la wujito. Pene marappe kito ko pong Allah Ta'ala pene marajay ujiange. Gia ko angka jamaah na jesem. Turimacho i okko mayehe tenro angka sapari turimacho turi angka to pacho bay pole imagi bosie imagi degato malay sadiani kasi yolo bola dega malay malupe ujian mana ya roy yana kanjana angke talania itu kanjana nia ena sangena bitta itu nia nisful ibadah. Sitangay pala ko pakasiwata manyaki melo masapari angkanin tala kuro sitanga ibadata. Manyaki masampajang angkanya kuro tala sitanga apala na sampajang. Manyaki marengkalinga pengaja agama angkanya kuro sipolo. Jadi kanya aku manyaki jadi ina perlu nareko angka melo ijama manyaki yolo. Innamal a'malu tergantung pala ko niata. Ya ko niata lo mapangaja na sebab bepami. Soko na talo, latu matu kacewa, lisu manoko-noko. Nagay na saba niya na meto makalelay. Coba negeren na. Lawi mapangajian na saba cara mamemami ibadah memi nakatay. Ang kayaleng degaga pada mo. Ya ko dega tawana ali tawana pacara mo. Kung kato pale. Talo ni wonre macarama alhamdulillah nalupay mana panite malinga boko. Ngera-ngera roh. Hadirin kami hormati. Upakoling ipe matabe tak damping ka. Isra Mi'raj ini kita peringati setiap tahun ada satu peristiwa yang luar biasa yang dialami Nabi. Sebelum icerite tentang perjalanan Nabi tamami raja. Tapala mana nih sejarahna amiraja kangi tapi ada itu sebelumnya. Pasca Nabi Isra malalampenni nabita. Apa itu? Peristiwa yang memilukan dalam sejarah Islam. Ayana peristiwa wehe turina peringati wi andre gurutta. Yana tama ular raja melo mamiraja tawe terisi terina. Magi terripuang adanna mingeraga pura nabita tuna melo mamiraja. Pacobana tanya pato. Ya sangi maraja pacobata idi he maraja pinabita. Periaga pacoba aga de da coba nabita pura mana na coba de panajaji nabita mate meman nyambok na pacoba pertama ya ro niga kira-kira kopala wangata he mule perengi de na kato siruntu ambota na meluru letuking makuke maraja he maga sina nyawata nabita pura nola ya ro jadi komelo mak bicara pacoba tawe ujian pura nola nabita sallallahu alaihi wasallam. Jadi memang kita umat Nabi Muhammad ini ujian kita besar. Ya, maraja memang tu ya pacobata. Goncinna sak baraki. Nampai tu maka dia kurangnya inna ma'as sabirin. Inna Allah ma'as sabirin. Majapu pung Allah Ta'ala si bawai. Ya, si bawai. To sak bara itu si bawai pung Allah Ta'ala. Jadi ujiannya besar. Jadi Nabi ta si bawa memang pung Allah Ta'ala jadi coco iro pacoba ero. Jadi ero ini maku kohe tala agasanna agura maraja makada pene marappe ke kupung Allah Ta'ala pene maraja te pacobata. Jadi yetu kanja na reko mata pat layoji pene maraja te pak dongenna makura darekena. Banyak berdoa makura dareke. Ya tosi kapere itu mega dareke makura pak dongang. Nah, urase di mana? Ya mega pak dongeta. Makanya dalam Islam itu banyak doa. Doa keluar rumah, doa makan, doa ini dan seterusnya. Angka mana pak dongeta? Makanya sebab ye memori ini perlu perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Iya nanya mito kami di mimbara apa marinang wita. Muni sad. Hadirin hadirat kami hormati mana samo tu ya. Jadi Amir Raja Kanna ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada peristiwa yang perlu kita ingat. Sejarah sebelumnya apa itu? Susah. Pacoba lopo na terima Nabi sallallahu alaihi wasallam. 10 tahun purana ilanti Nabi mancaji Nabi dan Rasul. Okkur pacoba lopo na terima Nabi. Aga yero mata ibainena Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu, niga mene pertama na Nabi Khadijatul Kubra. Pakutanana yahe, pakutanana. Sebagai muslimat NU, ia nama tu Khadijah matu induk toko suruga. Amin. Pura moga tabacanga Fatihah. Beserta keluarganya inaro ko melo mak jesi tawe angka ila hadrati. Ya mana naro ibacanga Fatihah. Ya naro situngan na ye kanja na di makun raye komunro ki bolata lawi makalawang ambuanata yewe tabaca he. Tabacangi Fatihah Khadijatul Kubra. Didahului dengan Fatihah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yarawattunna mata ya Khadijah liwat terina Nabi ta. Magai hadirin sekalian nasaba yatona ya Khadijah bene pertama na Nabi ta yung kosoki we Nabi ta ma dakwah. Capu ramparan na Khadijah nung kosoki Nabi ta ma dakwah. Magi angka nangka wattu melona mate Khadijah napawi Khadijah maka dai Muhammad baja sengaja ko mate ka ali sininna buku-buku ku pancaji jambatan nere komelo kolo mak dakwah. Saking sayangnya Khadijah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, baja sengaja nere ko capu-capu ni orang parak mu pake mak dakwah. De nagaga wadi wong kosoki ko ala ye sininna buku-buku ku he. Mupancaji jambatangi untuk memakai mak dakwah untuk muli tawe untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Saking cintanya Khadijah kepada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi ta ko mak dakwah dia tapasi lolona. Nong kosoki yolo tawe. Ye nong kosoki. Ya konite mapari-pari na pandai yolo meta yoro napa makarero punne sararo tawero na umat Nabi ta makada ta pangajari ka Muhammad napa na pangajari ya to si makuko helai to si batena si lolona kasi maca mangaji na pasalan ni si lolona kasi maca guru agama na pasalan ni makadi hati-hati ya ko dai mo pigau itu neraka ko tu bahaya mana ya. Jadi dakwah kita itu bil mau'izatil hasanah ya. Pada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada kebaikan dengan cara yang lemah lembut. Ya. Itu kalau di konsep Kementerian Agama itu wasatiyah. Ya, okoki tengana munroh dene wadi iwatangi tawe. Ya ko silolona tapay pada makada neraka tu maselan ni. Ya pa tu nare ko malam-malam bateta mak bicara mak dakwah, insyaallah dia akan terima dengan baik bapak-bapak ibu-ibu sekalian. Jadi yero sarama mulana Nabi ta 10 to purana ilanti mancaji Nabi liwa asinna jawana macakke-cakke ni bolana sabak deni gabainena okoro onro asinna nyawa Nabi ta sallallahu alaihi wasallam. Setiap malam Nabi mendoakan istrinya Khadijatul Kubra. We mate kasih beneku. Yetu di urande we ye ko mate bene we tanyatu pato asinya we. Iya. Tangkaling bawan nih. Iya. Nah, yoro Nabi tawattunna mate benena makita kita manang sahabat terima to pele Nabi ta. Maka Nabi ta wal ainu tadama na yoro mata jama-jamanda terima to Nabi ta sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada saat itu berjalan beberapa minggu kemudian de panas sana nasau Eropa dina atina Nabi ta mate benena mate si amurena italla Abu Talib. Niga iretalla Abu Talib abu pallapi arona Nabi ta. Kendro jokka Nabi ta musti macin rola Abu Talib magai majamo pisipa nakapere.
Manasa maka Nabi Muhammad pura ilanti ni mancaji Nabi si basurona pung Allah Ta'ala majamu pi sipana. Kendro-kendro ang Muhammad macho mana si kapere yero maja sipana. Melo igasay na bitta. Ya ko ang Abu Talib anita mabelay. Mitau apa yero Abu Talib liwasakana. Liwasakana. Palapi arona Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gangkana yana he nun rewi saranyawa Nabi waktu namate Abu Talib. Sa paninggal Abu Talib ini Nabi bertumpu-tumpu kesedihannya. Si tumpu-tumpu ya kasih perina. We mati kasih amureku. Ale na apa mi kasih usi bawa dakwa macanne. Ale lelin ruing kana rekong kakapere melo jari ka. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasakan perihnya luar biasa. Yeah. Gangkana ya he waktu namate Abu Talib milori pung Allah Ta'ala puang. Mamagi-magi pacoba he gangka kuni he. Ternyata hadis kalinya Allah masih menguji kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu na mate yewe amurena Abu Talib ya sangi paje pacoba ternyata masih berlanjut. Yero kapere Quraisy nissa matena Abu Talib makam perumahan masuk pole bolana. Pa yero Abu Talib menurut sejarah yana lalu koyo bolana kafir Quraisy termasuk Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Goso. May tahu. Apa dia nang kana sarang yero bangkung yero. Apa nissa maka Nabi Muhammad melo najari. Na mate ni kasih. Ni kana melo lindungi kana sang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kafir Quraisy pada saat itu keluar rumah bergembira karena kematian Abu Talib. Dia ini gapal lapi aroda Nabi Muhammad. Launo gan rusui. Dia ini gapal lapi aroda Nabi sallallahu alaihi wasallam launo gan rusui. Dan kana yena he maka buani tati he Abu Sufyan. Maka buani ye kafir Quraisy pe kecarana ye Bani Hashim. Italla Bani Hashim keluarga Nabi ta diasingkan dari kota Makkah. Pasui. Aja naga mulu kota Makkah he. Diasingkan isa parang yung roa kami na mabele pole kota na Makkah. Ang kaset di tanah korona mo way edito gaga. Namutan at tanang edito gaga. Ipasala. Yoro olok kolo na bawe pole kota na Makkah lato koro Makkah mati-matian gagaway. Aga milo nanda degat tanah tanang. Siaga etana masis sa Bani Hashim. Nabi sallallahu alaihi wasallam tiyor tanya si minggu. Tanya siulang talutau teman rita makanja tinrona. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Talutongnya Nabi tamasissa mintai keluargana maka mati-matiang mati maliwasan. Setiap malam anak-anak bayi itu berteriak menangis tabe tak dampai ka namawai susunin do na caputoni. Maka mati-matiang anak loloe dia nagagasi mati maliwasan manang. Bahkan ada sahabat keluarga Nabi rela makan dedaunan kering. Bahkan yero olino lokolo tak dampai ka ambaraja. Yero kasi nandero pada koropo pakutanana. Yero idi biasa nape kapang dua jade to manre masielan ni. Atau seso de to manre masielan ni. Terisalani pungala tala pua pacoba aga yehe. Manang kadega aga daleta sewe. Nabita si bau keluarga na talutau ngicoba. Tidak makan, tidak minum dan susah mendapatkan akses untuk bekerja. Balokiri. Di blokade itu tempat itu, dilarang keluar. Kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam magangkan na masaranyawe Nabi sallallahu alaihi wasallam tamu-tamu ke hadire na salewe yoro onruangi gangkan na lauyo okko yolo na Ka'bah milo doang. Mudah-mudahan angka na wareke pamasi pung Allah Subhanahu wa taala. Magi hawatun na nakka dua palalaman na indot na Nabi milo doang. Tapa angke Abu Lahab makai jasi pak na. Nalay yoro watan na onta yoro makabungi. Napa nataro ko alaka na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gangka na nasase ero watan na ontero kami na makabung yang tak bure mana na kana mana wajajun na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Delu leke-leke Nabi ta. Beningi kapa tumutoking hadir. Apakah pada saat itu kita dihidupkan di zaman Rasulullah? Apakah kita ikut menolong Nabi atau ikut di golongan orang-orang kafir ini? Tentu papi balita meloki mewewe nabita. Yoro sinataro. Tapi ujian pada saat itu luar biasa toh.
Yoro panguluta Abu Bakarang alena minelo mempewi Nabi sallallahu alaihi wasallam turutnya malaikat Jibril. Muhammad diga pakoko tu. Padanga yoro Nabi ta mi cawa-cawa mi. Gangkana maka Nabi ta itaro niya rasakan mana perina umatku yang pati manya-manya memanak ni. Yenro di pada wewe subhanallah. Kalau ki macarama rampe-rampe ayat na puangi hadis Nabi ta to sukuru. Ye. Disambut dengan baik, ipandreki yang kata pemati bawa lisu. Ya mana nak syukur maraja? Kita datang berdakwah, kita disambut dengan baik. Beda dengan zamannya Rasulullah SAW. Pada saat itu, ipalap bagi salangi, tapi yewami. La yewami. Dan karena Yoro Nabi tidak berputus asa. Lawi sampai keluarga na po tanah Taif. Di sini tanah Taif harapan Nabi serkamang yang angka kasi sapo-sapo na bapak na kuro amure-mure na kuro dibantui napay tama ko garban na tanah Taif angka memang ni ada na makatan ni batu-batu na rempa kang inabita sallallahu alaihi wasallam makdara-dara nabita tanya ulu na ba makdara na mo isin na makdara to gangka na marica sandala na nabita coba bayangkan dalam sejarah itu sandala na nabita marica Betongan na yero darana na bitta mega ya. Dena cede. Ya betul ko darai mi ma da gasan hinginge ma dara cede mi. Oko mi capa na jenggo na marica. Sandala na bitta marica. Betongan na ma dara mito ya watak kali na bitta. Coba bayangkan ini. Batena na bitta sabara mulai umat na. Jadi perjuangan Islam ini luar biasa diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena putuslah harapan Rasulullah kepada keluarga di Taif itu. Ternyata kepada Quraisy lawi pengaruh itu yokoro. Maka dan ketuna tu Muhammad itu na pelatukangnya balemanang. Dia itu gagak cocok. Aja mutarimai surah makde. Dan karena inilah dalam beberapa sejarah disebutkan bahwa orang-orang Taif sekarang di zaman ini setiap malam mereka mendoakan nenek-nenek moyang mereka. Nilo doang ini riulir majasi pa ero. Yer pur rimpai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka menebus kesalahan orang-orang tua mereka dulu. Nenek moyang mereka dulu. Kenapa? Karena tanpa sepengetahuan mereka. Yang mereka lempar itu adalah rahmatan lil alamin. Tahu salama. Angka mika perelo cucu makada tahu ja itu matu polewe. Anana atau malupun nabaci Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka keperihan inilah yang dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau mutakik ya hadir. Iko melo kima bicara italla perri lau rasa je yang kamana ni na pinadingin Nabi ta. Yaro idi perita susah ta dene siaga. Dene siaga. Nabi sallallahu alaihi wasallam tanyana patu ganna susah narasakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan karena itu ayat edenre na bacaan ki pangajita makada linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Majapus itu ngatungan na pung Allah Ta'ala as-sami nang kalingamana ni pernilodoan na nabita. Jaritan-jaritan setiap malam keluarga Bani Hashim Allah dengarkan. Wang kalinga Muhammad. Al-Basir anrangin naita mana pung Allah Ta'ala. Jadi itu pung Allah Ta'ala dia tidak tuli dan tidak buta. Allah mendengarkan setiap doa-doa kita. Jadi ayat kita peturan numilo doang. Nang kalinga pung Allah Ta'ala ye. Natanga to pung Allah Ta'ala sini na pang tau kata. Loki mamiraja ko musalla lamada. Naita ki pung Allah Ta'ala. Ya. Nita toki makada dua be panangin ala ye. Dito gaga kue de gaga. Komiro saliwangi mega. Ya. Apa yang kita lakukan pada malam siang hari ini insya Allah disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah penderitaan yang dialami Rasulullah sebelum diberangkatkan melakukan rihlah. Perjalanan Rasulullah yang mulia. Dan karena maka ni pung Allah Ta'ala Jibril sayunadu Jibril mengoli ni pung Allah Ta'ala ko Jibril ya Jibril lono jampui kasitori pojiku. Pajok-kajok ni. Serikam mangi saranyawana na buray-buray. Ia tentu kanja na ye ilalan na agamata ye kubosang imundo bolata loki jok-kajok. Ye. Makanya JSM ini dari masjid ke masjid, dari kampung ke kampung. Supaya ibu buray itu adalah satu daripada mundo ki bolata tematito.
Ma Facebook lo bawan ni ma JSM. Ang katona palata joka toni, ma motor toni, mangoto toni. Ya. Jadi rihla ini butuh yang namanya kesiapan batin. Dan ujiannya besar yang dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana he sitongan na ye malaki agura pertama ye komelo ki rasakan nyaman na nyamangnya masussa pi yolo. Pada mo itu ye Papua saya. Itu Papua saya ia pernah menyama makinat dengan Andri inungan na nere kopure maliwasang. Apalagi matu macawe ni ramaladi. InsyaAllah malampe mana umuruta amin. Matan ratu ye ko Papua se tawe aga nasapa yolo wae. Ya wae. Karena memang dalam tubuh kita ini dehidrasi itu besar. Ya, kekurangan cairan. Ya nangka Papua satapanan dari sapa perlu dipertanyakan. Nah, itu naya manang. Ya, tapawai itu sapa. Hadirin kami hormati. Yang karena perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini untuk menerima salat itu panjang perjalanan hidupnya. Nah, waktu nana jokar Nabi sallallahu alaihi wasallam ipasirung tu siapa malaikat Jibril, ada satu peristiwa yang jarang kita dengarkan. Apa itu? Ketika memilih kendaraan Nabi. Aga kendaraan Nabi tabu burak, aga telah burak, binatang tercepat. Kalbartil khatib. Angka nakabua tahu maku kue, orang yang paling canggih itu kendaraan paling canggih sudah dibuat sekarang supersonik. Tercepat. Ya. Dia nak bilang menit, ya tosi buroke, ya asipi kecanggihan na. Nape mape di mate letu ni. Jadi dia itu kagak cawe je kecanggihan na pung Allah Ta'ala di. Digaga. Ya roburok waktu natame malaikat Jibril, oko suruh kana sapa maka de kegay na oko apa itaro italai binatang buruk banyak. Mai kana sengan rita popan ritata. Nah, ya waktu na sapa maka de kegay na kay pitte kami na makanjae bodinna malampe panina angka nita kuro sande ya wana to ajue. Tarisi taritarina. Madape malaikat Jibril maka da maga ko adanna mudani ka ko Muhammad. Bundani ka ko Muhammad. Turiwang kalinga miasan na itapu-tapu. De na paja turi masalawa kau ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasiruntu ka nga ya Jibril ko wadding. Kaka na maka Jibril maka da iko na wadding. Manca ito na to nangan na Nabi taun tu mamiraja uli wariona. Saking bicu na nange watak kalena yoro burak. Watun na Mario nakampaka panina. Menurut riwayat panina sebelah kanan nang ibu roke wadi na sampolino. Maka de malaikat Jibril yako yetu uju asli mu pake de naganna linoe mu pake jokka. Gakana mabicu Sito na tonganangan na nabitta yana he. Napitte malaikat Jibril. Apa yang terjadi sekarang? Ondo riona yahe nakampaka panina paturi masalawa letu suruntu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu, tabe biasa ke mita angka lukisan gambara okubolana nini tariolo. Angka to foto makunrai uluna nyarang otak kalena. Tania ya tu. Iya, tania. Ada yang mengatakan bahwa itu sengaja dibuat oleh orang-orang yang membenci Nabi. Seakan-akan Nabi tanendreki makunrayo tunami raja. Padahal tidak ada bisa mengilustrasikan bahwa yang dikedarai Nabi apakah utuh. Ya kesana nyarang atau rupa dan sebagainya tidak ada yang bisa. Maka demi tahu tajam cahaya. Gak kada kong ke gambar ama pakro tahu usahakan tapak biri-biri ni manala ni tahu. Ya. Tapadagi neta maka tak dampai kan wadi ni selewi foto tanah atau foto na kuro makanja-kanja ero atau kaligrafi. Ya. Karena itu tidak benar itu, tidak benar hadis kalian. Nah, dan karena yanahe anca jingan na nabita riwatu lawan mamiraja ipajokai ko mereka Jibril, subhanallah. Burak ini saking gembiranya selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat apa yang diajarkan? Itu yang diajarkan oleh malaikat Jibril. Ini ordinary terbaca. Sallallahu. Itulah salawat yang dibaca. Terus menerus sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kotoni he mala gura makada. Olo-kolo lagi mudani ko nabitta ipuminasa ipasiruntukan.
Apalagi idi umat ni ye. Jangan pernah berputus asa untuk senantiasa bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye ro kanja na salawat namo de ga jenek jaji mato. Ye. Tuda ki jaji mato, lengan-lengan ki matindo jaji mato. Dimanapun dan satu-satunya salawat inilah yang dijamin diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tabe beda ko sikiri. Itu si ko masikiri kinaiya na ati si bawa pikirannya dia na sinkro, dia na sikam, dia na makanja ye asik dengan na dia peniterima. Itu si salawat namo yakat jakat jami diterima to. Apalagi ko matung-atungan ni, apalagi ipuriati dengan menggunakan hati, menghadirkan hati bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaitu gangkana maka itu panditata nigi to mingerangi Nabi Muhammad para ni nariko ningerangi pung Allah taala. Itu kan jana salawat betongan na ye bicarana ande guru tapata saufu itu mutakin ki hadir. Nah, disinilah perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi yang paling utama ketika Nabi Isra diperjalankan antara Makkah sampai dengan Yerusalem Palestina. Disitulah dipertemukan 1.240.000 Nabi. Ipasir untuk mana ni koro Nabi-Nabi nenek-nenek narioloro. Oh iya ni talla Nabi Yahya. Oh iya talla Nabi Yusuf. Oh iya talla. Siruntuk mana koro Nabi-Nabi ro. Gangkana aga na pigo watiro. Biasa ki mangkalinga salawa kumelo masampaja tawedi. Wa taqaddamtani salati fa shalla kullu man fis sama wa antal imam. Ya nuru hak desa ro. Maka dia ro nabitta alena pimpimanangi alena mancaji imam wa tunna okko Masjidil Aqsa. Disabbu labbi nabi ya alena pimping masampaja mangolo ko pung Allah taala. Inilah tanda bahawa Nabi itu memang manusia yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah langanna Nabi tamen remam miraja okko ni pada ya palak manan ni. Niga nasi runtu Nabi tautuna lagi pertama Nabi Adam. Gangkalatuna langit ketujuh si runtu Nabi Ibrahim. Nenena Nabi Gangkana na pak guruanga kitu oparingerang ki pemadi. Angka tu sikir ni pak guruang ki Nabi Ibrahim maka da atana ki oko suruga na sabatanana suruga subur. Agai baca supaya angka tanat-tanata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yero tunna siruntu ipung Allah Ta'ala si bawa nabita. Disinilah puncak daripada keresahan hati selama ini terobati. Sarana nyawana nabita ibu rewe ko pung Allah Ta'ala. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamaka masa uluriko suruh na pung Allah Ta'ala. Undu udaninna nabita sallallahu alaihi wasallam ko pung Allah Ta'ala. Nabi sangkingnya pada saat itu tidak bisa berkata-kata. Coba bayangkan Allah langan Nabi tayetanya nyawana bi'abdihi jasad dan ruhnya dipertemukan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi-nabi lain itu tidak. Beda keistimewanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu si Nabi Musa dan Nabi pung Allah taala nang kalinga. Yaitu si Nabi Ibrahim tajannami pung Allah taala yang diwujudkan melalui api itu. Tapi Nabi tak ipasirun tu langsung si bapung Allah Ta'ala. Nah, oparingerangi ki. Angka tu aga-aga na bawa pung Nabi tak boleh mamiraja, aga yaro sampajangi. Gangkana ye na sampajangi tabakarima deceng. Nasaba nasangi to pandritata, dua mitu itaja tu lebo na tanewe. Pertama mataja ki watu sampajang, kedua itajang amatingetta. Okotoni palawangan na sampajangi monro, mate. Aja lalo tatatang sampajata. Jangan pernah remehkan solat. Solat ini dalam agama kita as-salatu imanud din. Solat itu adalah tiang agama. Identitas kita seorang muslim itu adalah solat. Maka di pung Allah Ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ajalala to mati nareko de tasallang batongan na ia paniyangga kisallan nareko masampajaki. Ya to na he nareko angka to masalah-salah pakalinuan na
angka nakana susah dan seterusnya, maka Allah memberikan solusi. Aga yero wasta'inu bis sabari wassalah. Nagampala dai meja gamata he. Angka na solusi na wareki ponge yero idi umma Nabi Muhammad tanya Nabi tabama miraja namo idi wadi mato. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na yero to matapai wadi mato miraja dengan melalui salat. Nya ye ko masampajaki pakanjaki lalui rampan na nyawata. Ye. Ta pakanjaki rampan na nyawata. Ye ko masampajaki hadirkan hati kita. Jangan hadirkan hati kita di rumah sementara kita solat. Ina sing itu pandita ta angka to masampajang mangolo ko ka bae tapi atinna angke ko bolana. Angke ko pasahe, angke ko galunge. Di luar pikirannya, di luar hatinya. Sementara otak kalena Allahu Akbar. Sehingga tidak hadirlah hati ini. Dena miraja. Ya, yako panritata makada yero italla amiraja ilalana sampajangi hati kita ini, ruh kita ini seakan-akan kita berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi upasak kita beta dan mereka meraja bahwa solat ini adalah hadiah terbesar yang Allah berikan kepada kita. Dan inilah satu-satunya nanti yang Allah pertama hisab di dalam kubur kita. Awalu yuhasabu abdi yaumal qiyamati as-salah. Namu pekko kanjana tabe mega paseketa pasidekata makuli-kuli mendeta na Makkah ko masali sampajatta masalah manang ibadai. Betul? Betul? Yana tu tantangan na ye. Iko angka tau raji masideka, raji masaka malabo, tapi tak parisa gari sampajan. Mega tau makoro, mabasa. Iko makara pasideka pak berhai tanapa tu alay. Alako. Alako. Tapi sampajan na maga. Masalah. Angka tu tahu makanya sampajan na tapi maseke. Degaga ko he, komi balanda mega. We liwarakan na. Eko ilawi pasidakana we reke pagaha. Seke pagaha. Padahal dena koro katalan sampayangi. Ia tu pasabaran na mage ya perluang itala berjamaah. Karena dalam berjamaah itu ada namanya ibadah sosial. Nah, iri telah ibadah sosial si runtu-runtu ki. Sampai itu mega palana sampajaca di die si bawa sampajang berjamaah. Kenapa ada ibadah sosial si runtu-runtu ki? Ya tona sampaja berjamaah manasa itarima sampajata magai salah si dina korot itarima manang yehe pak berjamaah. Itu si kumat sampajaca di diki. Lengi coki mga malagay yawa. Lengi sinitronge. Lengi indo anak eman naso ko da purenge. Angka mana rupa na susah. Ya kokoki masigi fokus ti masampajang. Ye. Yero ya wilau. Ya koloki masigi ta usahakan batas-batas kesucian itu perlu dijaga. Ye. Angka tuun ruang di sab pertama itu jangan ditempati tidur. Maka Dewi Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awal. Majapu itu pungalla taala anrangi suruh pungalla taala anrangi nabinna malaikae isalawaki tau angkai ko sab pertama. Jadi sab pertama ini tempatnya malaikat. Jadi perlu jaga-jaga apa cingan na batongan na angka tu tau ye nunroi matinro tongang ya. Ya. Nah cara-cara mi apa itu biasa ini nari koloki masih gitu bawa sujarah. Ya, menghindari apakah kita yang membawa najis atau ke tempat itu ada najis. Apalagi kau risa maka di rumah sige makurang to pacingi ya ini perlu juga. Ya, kau masam pajak kita usahakan kita peresa yolo. Ya, jangan sampai kita mau sholat khusyuk ternyata di depan kita engkau corona halangi khusyuk ta. Ya. Nah, inilah perlunya kita dalam sholat itu mempersiapkan diri. Ipas sadia aleta lahir batin. Sebelum berangkat ke masjid, yang paling pertama yang kita lakukan adalah berwudu, mak jene. Aga kata na jene kange, tanya maka de pacingi bawa lahirata, batita perlu to. Aku tu biasa tu maka dah aja tak jene bawang, tak jene kita yero batingi. Peku carane jene ki batingi, sebelum melaksanakan solat perbanyaklah memperbanyak istighfar. Pasi garu-garu tu ye pinadingi ko, macarita tu ni ko mak jene tama masih macarita sih. Mini salli sikap bisi. Isa nama sampaja micawa sih.
Isan na pura beresala si tanga, mi cawas. Jadi demeto ka usuna, mas sampajaba mi. Ya, katu istilah guru makara olahraga mi. Ya, olahraga mi. Sementara dalam Al-Qur'an disebutkan bahwa qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ya komelo ki manca itau mau pa orang beriman yang mendapatkan keberuntungan dalam solatnya, dia betul-betul menghadapkan jiwa, raga dan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Matung-atung amit tu hewa sampaja. Nah itu na makarajinge. Yoro peringerange pak komelo pakai mas sampaja sila daki dia mangi. Sila daki. Makanya dalam solat itu yang perlu kita perhatikan pertama adalah cara berwudu kita. Pakanjaki lalu batita mak jenne. Tabe tadam pai kadi. Yeroko mak jenne ki disangaleta terlambat. Mini kama tawe atau kama ni tawe aja na tak peri-peri. Pelan-pelan mungkin namu maka terlambat matoki. Ya. Maka sebenarnya itu makruh. Kalau kita mau kejar berjamaah, salini pu ima atau meni salawi rakaat pertama, dia namakan jabat itu mak jenne aja tak peri-peri. Aja nih matoki, namu maga terlama matoki, letuki matu poso. Apalagi aku masih raya maka luang. Liwat belana aja nih kan nih. Apalagi aku masih al-markas, ya masih yang besar itu, maka dia tenap pemenre. Ya kotis sengalita terlambat, aja na tak peri-peri mak jenne, aja neki. Terutama ya perlalu tu istinja apa pacingan itu junar itu buang air besar dan buang air kecil. Itu ko maja kesana tabe tak nampai kak di. Iko teme ki ta usahakan capu tonga pinapa tapajai. Napa tak bisa? Yen tu sabak na angka to makanya jene na tapi batena mas tinja dia makanya. Ya. Yero biasa di koloki ju pandang. Iko masika ni melo teme age sapa. Sapa jo masigi ko tumiki maga miki masampaya de meka teme. Pakanja kiri tabe. Yoko menurut ande guru ta, kalau kita dalam perjalanan buang hajat jangan mesti dicari. Aja taniakan wadi matole paki den marigaga, tapi pas sediaki pasti dekah. Atau lepaki masampaja ko purai. Tahargai masigi ya ko wadi makara angkamana pertamina ko tuhe. Angkai WC na makanja-kanja lepaki ko. Ya patui di sesa, tapa makara ki sapa ko yo masigi ko tuhe. Lepatonga mi hateme. Makanja kong katota pacho 5 sabu giha 100 toga sabu. Syagi asidak kaki untuk kebersihannya. Ayat tali paba makabang. Ya. Inilah perlunya kita perhatikan teman-teman ki hadir tahara kita perlu kita perhatikan. Nah sebab magai sara la salata lima la wudu'a lahu. Dena sesampajangin dari kodena makanja bateta mak jenne. Nah ya to na hejenne mega to masalah. Ya. De na makanya suku-suku na tujuh na tapan anu waji yero sunna batena pakanjaki. Sementara waji dia la melo pakanai badak na pa maka soli. Apalagi waktu boting ulangi. Bulan Syaban ni biasa banyak pengantin. Nah, makanya moje kalau memang sampaya ku makare pasi jama ni. Weh, tindoki poli mas pasi jama. Nah botim itu ya. Ada seperti itu deh. Ya, ajak teman capa ya, ajak teman capa. Makanja lagi sempajan na tahu dia pagaga jamina iterima, apalagi ko mencapa memang ni, apalagi dari kode itu mas sempajang. Ya, agang kana dia perlu perhatikan Maka itu pun Allah Taala wa'mur ahlaka bis-shalah. Perintah yang keluargamu mas sempajang. Magai nasaba ilalan na sempajang napakan jaga ki pun Allah Taala hubungan kita kepadanya. Ya komelo ki makanya hubungan ta siba pung Allah Taala ya hepoko sampajang. Solat kita dijaga dengan baik. Ajak keluarga kita untuk solat. Ajamah turia sengalita pak berjama sementara engkai ambu anak ta indu anak ta ko boleh ta masampajang. Ria sengali makar salama nya belum tentu ketu anak ta ketu indu anak ta keluarga ta masampajang. Sementara perintah pung Allah Taala wa'mur ahlaka bis-shalah. Perintah yang keluarga masampajang. Wastabir alaiha yuko musurai suruh lalu sabara ko na ceri ko bene mo sabara ko na ceri ko ambo anak mo sabara ki yuko bali anak tapota sabara ki makumemasa na sabak ye memas sampajange ye ini solat ini pak bahaya sekali mega to na solangi
termasuk mohon maaf, ada beberapa tarekat yang kami dapatkan itu ya metomelo na solangi sampajangi. Na pala manang yero sipa-sipa na pung Allah Ta'ala. Tarekat-tarekat riolewe na pala manang. Na tapu-tapu na makanja. Tapi sure mas sampajang, dia na melo. Terima kasih makanja ni amir aja ke pung Allah Ta'ala. Ia minasa poko ya pakanja pati makanja peringerang isi bawati cukup niero. Dia na melo pigau i sampajangi. Sementara pung Allah Ta'ala na palagi makada wa aqimu sholat. Dirikalah sholat. Magi na mega tahu nangga sampajangi sebagai penghalang. Nangga iro sampajangi maka dana halang-halangi mi. Ya. Olo mega pengalin angka si itala waktu sampajang. Si lota pur mas sampajang himas sampajang si tahu. Terima sampajang mana ha? Iya. Angka biasa tahu. Oko daerah Penrang. Waktu kumata siya na pulangan maka dostas. Yero ya nasang. Sinin na pasuruan na puangi uja mamanang. Ya kurang malangi. Mapuasa ka. Manasa tomo-tomo na iya. Tapi si di bawah deulek jamai. Agero mas sampajangi. Maka dah kamaga dete mas sampajang maka dah. Repah. Iya. Si lota pur mas sampajang mana dia mana apa jana. Makanya solat ini adalah ujian iman kita. Ujian iman kita hadis sekalian. Makanya maka dia pun Allah Ta'ala yaitu bas sabaran na mega to de na sampaja mitau capu dalena. Mitau makura pengalina padahal maka dia pun Allah Ta'ala nahnu narzuqukum wa iyyakum. Iku makanya sampajamu iya petuju iya ku dalekmu. 77. Italah 77 namude ni sapa na petuju yang ipung Allah Ta'ala. Namu mega pengalin na balito kota, kalau ki mas sampaja, pasti ka to dalin na wareki pongi. Betul apa betul? Pakun ro kapadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.